mérto takarampé lodém ngolu unna duyé. Mopso géné amosém lodém ngolu kasisuyé. Sé amosém, sé asisém, sé dutésém ngolu lodém kasisulai. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Edud Doley. Appíng kumsung sirokké aní video sopé. Odokké guys, jihetu siro ngoluk Edud dolung sé ngolu Gimur Hírdí émna ngolu dudiniya ngolu karjosuchi ko ngolu lalentung. Odokké siro dé prothom longé, odokké prothom longé so okko okko mida ajjoko dekaiyé, nolum video skip mapé katíl dubilangka. Odokké siro prothom longé so kapí kapín competition duji ajjona ngoluk bírmé bíro kídíng mane dukkamsunam protijogita dung, odokké berkamsunam ajjoko dekaiyé ngoluk sé sirokké prothom longé sok Gimur Hírdí sok karjosuchi sém ajjoko dekaiyé, nolu video skip mapé last dopé katíl dutok. Odokké yampoko longé do ngolukké iterangap longé, odokké yampoko longé do ngolukké atí atí gumrak sonam, atar sonam, odokké atí atí competition dung, odokké appíng kangkap gíbilangka yampoko yumé do, odokké ngolu ainé ainé ngolu nitom tomjo tomlané ngolu ainé ainé ilpiyém goluktak, appíng kangkap gíbilangka guys. Odokké kapoto. Ísí légot ager tarungém ngolu gerbomdém médubong. Aru sé ísí légot sopé ngolukké ménggésula goglíknam Ruat Society lok kébang abu, Migang Buneswar Pegu sir bí gípídubong, bí ngolu aíké ngoluk Mising arkokki boríksudopé, ngolu Ginmur pelok kriya sompadika, Srimoti Sumsumi Pegu mé, bím boríksutéka émna yam lupalu. Yapa kore gama. Aru Buneswar Pegu sir mégom da, sé ngoluk ísídém légot debongka émna yam lupalu. Dolung Gimur Opé appíng bikhoybobiya ngo kumríksugela. Ngo siroké Gimur Hírdí 2023 lok goglíkla kriya bibhagor udyokta hisape goglíkla ngo airupé ngo nijoke ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগতে Gimur Opé প্ৰত্যেকটো বছৰত যি ধৰণে ক্ৰীড়া প্ৰতিযোগিতাৰ লগতে ngoluk dolung sok ommang kílídok ভৱিষ্যতে উজ্জ্বল কামনাৰ অৰ্থে যি ক্ৰীড়া বিভাগৰ তেওঁলোকে কাৰ্যপন্থা লৈছে, এইটো অতি আকৰ্ষণীয়মূলক। আৰু মই আশা কৰোঁ ngoluk dolung sok Gimur Opé প্ৰত্যেকটো বছৰে এনেধৰণে dolung ommang ainam légapé এনেধৰণে কাৰ্য কৰি যাবৰ বাবে তেওঁলোকক ভগৱানে আশীৰ্বাদ কৰক। এইখিনি কৈ মোৰ চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ। Siroko Gimuropé ngom goglíkla udyokta hisape goglíknamdém ngo dhonnobad gyapon korisu. Logote sirok kriya bibhag dém duggonnam légapé Sri Mintu Doley ém ngo asin asém saglíkdung aru bí supak kriya bibhag sém duggoyépé émna lupangkol. One, two. Odokké supak finally guys, ngoluk édík dolung Gimur édí patiboné abu tani kím tatpopé, ngoluk Gimur édí sém kapila patiduji ajjoko taiyé, sé tatpopé ajjoko. Sé no luga bikite ajjoko ngoluk Gimur édí sok doying ajjoko. Ngo takamém kumpasudung. Ngo sé Gimur Opé lok ngo advisor, ngok amin Umananda Mili. Ngolu édík dolu so Gimur Opé, iya silo Gimur édí patinam silo dita kango ikabo. So dita kango so ngolukké silo Gimur édí so ngolukké dolulok poiné kokoné légapé.